Halo sahabat, apa kabar semuanya? Kita mukbang hari ini ya sahabat ya. Kita santap dulu sahabat. Kalau di sini orang Dayak nyebutnya ini, di sini kasak. Nggak tahu tempat sahabat apa namanya. Sahabat boleh tolong komentar di bawahnya ya. Biasanya kalau Jawa bilang kuruto. Itu rasanya masam, gurih sahabat ya. Jadi cocok buat untuk sayur-sayur asam seperti dicampur ikan gitu ya.